Molweni, molweni bethuna. Namkelekile ku-Ezase TV ngesiXhosa. Namhlanje sothetha ngesifiso. Kwisifiso sinoMathamahle otshate noBuhle, sibe noBazo otshate noMhlengi, sibe noJulia olikhwapha likaMathemahle ngeli xesha ebesatshate noBuhle. Okay, size kuBazo. UBazo igama lakhe nguBazothini elipheleleyo. UBazothini wabulala uBuhle emphusha kwiziteps. Kukhona ipati eyayikhona kwaBuhle, ngelithi wamthathela indoda enguSiboniso. USiboniso ke nguMathamahle, ethi uSiboniso wayemthembise ukumtshata besengabantwana. Okay, wambulala ke, yafihleka into yakhe, yangaziwa uba nguye kuba ubulele udadewabo. Wabuya kowabo eshiya uMhlengi nomntanakhe. UMhlengi bengumalusi wezinkomo. Wabuya uBazo wazongena kule house kaBuhle ngelithi uzogada abantwana bakaBuhle. Wahlala apha ke, kodwa into ibimsokolisa ibinguJulia. UJulia befika phayana eza kuMathamahle. Kwaxa into uMathamahle uyamphusha uJulia kude naye ngelithi usazilile, usazizile unkosikazi wakhe. Kodwa uJulia bembona into yoba uBuhle, uBazo, eyona nto ayifunayo apha yile ndoda ngaphezu kozogada abantwana. Okay, then uMhlengi naye, uMhlengi ukhe wamuva wabuya wazohlala nabo oBazo kule ndlu kaMathamahle, futhi waphiwa nomsebenzi, wasebenza ebutchery. Kodwa kuthe sesebenza ebutchery wakhe wagxothwa ke ngoku apha endlini kuqala, kwathiwa makaphume kule ndlu ayozihlalela. Wamka ke nyhani uMhlengi wayozihlalela, wayeka uhlala noBazo. UBazo kwenza azokwazi ufumana itshansi yokulala nale ndoda inguMathamahle. Then uthe sele gxothiwe kunjalo ke, uJulia yena wabhizi ngapha engumntu okhangela yonke information, ehamba isangoma, isangoma esifuna esafika samxelela into yoba umntu owabulala uBuhle nguBazothini ongudadewabo. So uJulia ubuyile ke kwisangoma ezoconfronta uBazothini. Xa efika, wafika ngaloo mini leyo bebhizi, uBazothini engumntu ofuna ukhisana noMathamahle. Okay, yadlula loo mini. Kodwa uJulia ukhe waphinda wabuya futhi ethi ke ngoku uzoconfronta uBazothini ngale nto ayenzayo. UBazothini wamthatha wamphusha wamjula phaa kwezaa zitezi wayejule kuzo udadewabo naye, ngelithi ke naye uyambulala. Ngelishwa lakhe ke uBazo akawinanga, uJulia uyaphila, ubuyile esibhedlele eright, akafanga. UMhlengi ngapha simbone egxothwa nguMathamahle because uMathamahle sefuna ngoku ukungena kuBazo. Then wamgxotha ke emsebenzini uMhlengi. UMhlengi waphelelwa ngumsebenzi ke ebutchery, akasasebenzi ndawo. Then ngapha uyabuya uMathamahle uzoproposa kuBazo, ucela umtshato, wamfaka iringi. Wafika ebusuku uMhlengi ephethe isibhamu ethi uzobothusa. Bafika kanye belele besebhedini bobayi-two, uMathamahle noBazo. Ngelishwa lakhe ke isibhamu andasenze kanjani, kodwa sadubula, wadubula uMathamahle engalweni. Wabe sebizelwa amapolisa ke, wabanjwa. Kodwa uthe ngoku sele sejele wafowuna ekhumbuza uBazo uba angalibali uba uyazi uba kwenzekani ngemini yepati. Wathi kuyacela uba afike eze kuye ejele azombona. So asazi ke uba ngubani olandelayo ozofuna ukubulawa, kodwa ke noMhlengi kuyacaca uba uzawuba sendleleni yokufuna ubulawa nguBazo, ngoba uBazo akafuni kwanto emzisa phambi kwakhe noMathamahle. Alright, siyabulela ke, sicela siqhubeke silike siphinde sisubscribe until sihlangane kwi-episode elandelayo.